Cześć, tu Jacek Brzezowski. Tchnienie Grozy jest darmową audycją, którą tworzą w wolnym czasie. Jeśli chcesz wesprzeć tchnienie Grozy, wejdź na stronę patronite.pl ukośnik Tchnienie Grozy. Stefan Grabiński Puszczyk Część druga Przypotężna jasność rozświetlała Przede mną kryjówki natury Ostępy niezbadane Do których może nigdy Współbracia moi nie dotrą Widziałem z bystrością Ostrowidza fatalny łańcuch Przyczyn wstecz Ostrożnie, z nieubłaganą Wynikliwością Wyciągałem wnioski potworne na jednak, niestety, prawdziwe. Nie rozumiałem, ja, człowiek, wiedziałem, a wszystko mi było obecnym. I przeszłość, i obłędna przyszłość. Jedna wielka ciągłość bez końca. Zawrotne, błędne, groźne koło. I byłem, i jestem, i będę. A ciche fale biły wciąż miękko zachwycone ciało. Drgały, krzyżowały się, przenikały. Na zmysły spały, a rozum. <laughs> Intelekt, ta mądra bestia, drzemał spity, bezsilny kat. W takich to chwilach wychylało też ochytną głowę z pomroki przyszłości i ono to Przeklęte, nienasycone nieszczęście. I wbijało mi swe szpony niezatartym śladem. Gdzie? Nie wiem. Przepajało całe jestestwo. I tylko ono, tylko jego świadomość i pamięć pozostawała po przebudzeniu ze snu. Czy zapamiętania. Lecz wtedy... Nie dawało mi spokoju, dusiło zmorą, dopóki nie spełniło się w upatrzonej ofierze, a mnie przypadła rola pośrednika. Uświadamiałem. Klątwa i dopust na mnie. Skąd i czemu? Ot, tam drzewa gwarzał szumnie, tam wicher skowycze. Spytam, może wiedzą. Ogień trzeszczał i... Syczał wyciskając pienisty sok strinącego się drzewa. Spopeliały drewienka, obsuwały się z czelestem na obie strony. Wirował pesz unosząc się ze zgliszczy. Dziwaczne cienie majaczyły po dylach, rozsiadały się po cegłach długie, kosmate łapy sięgały drapieżnie po coś, wyciągały chwytne kłykcie coraz pusze nerwowe. Dalej wyżej. Cofnęły się. Jakiś stwór poruszał sennie potwornych rozmiarów wąbtami na powrót. Nudnie, jednostajnie przeszedł w rodzaj koła rozpędowego. Szalony obieg raz drugi, pękły dzwona, wiotkie, wrażliwe macki rozstawiły zdradliwą siatkę cieniów. Czyhają. Jest. Zamroczyło coś. Zamrzyło, znikło. Tam, tam nad wodą, nad zieloną. Brrr, co za cudna główka rozplecionych włosów czar. Sine, mokre oczy, uśmiech. skrasił ust korale. Dziecię ułona. Co? Boże mój, w topiel. Oboje. No przytomniałem tuż nade mną pochylony mężczyzna wpatrywał się uporczywie w rysy mej twarzy. Niespokojne oczy nieznajomego wyrzynały się we mnie z niepojętą natarczywością. Przepraszam, szepnął, uchylając nieco podróżnego kaszkietu, z którego ściekała woda na płaszcz gumowy. Zdaje mi się, że przerwałem sen. Na razie. Nie zdołałem skupić należycie myśli na odpowiedź. Widzi pan, ciągnął niezrażony tem dalej. Urządziłem się diablo niepraktycznie. Zawezwany do komisji sądowej, jako rzeczoznawca wyjechałem razem z wszystkimi na miejsce zbrodni. Uważa pan, pobito śmiertelnie chłopa zwyczajnie w karczmie przy niedzieli. Oc, bydło! Czaszka przez pół na potylicy, kołem z płotu. Otóż po załatwieniu tej arcymiłej czynności zostało mi trochę czasu przed powrotem. Podobno sędzia miał przeprowadzić pewne formalności ze sołtysem. Poszedłem tedy w las. Znasz pan te strony. Piękne bory, nieprawdaż? No i nie uwierzy mi pan, zapłąkałem się na bez wyjścia. Tutaj się ludzie mówią, że w lasach oman chwyta. <laughs> to też i mnie licho jakieś zapędziło w głębie. Było już ciemno i deszcz siekł porządnie, gdy w końcu dostałem się krętymi manowcami na gościniec. Naturalnie za późno już było, i zatęga z żebym spostrzegł, że Pańskie światełko, nie miał mu złożyć mego uszanowania. Wszak. Nie wyrzucisz mnie, pan z przedziału. Ależ samo przez się zrozumiałe, proszę bardzo. Odparłem z widocznym wysiłkiem. Zresztą przyznam się panu doktorze, że go tu oczekiwałem. Spojrzał mi w oczy z wyrazem zdziwienia. Po chwili uśmiechając się pobłażliwie, zauważył. Zdaje mi się, nie możesz pan opanować resztek snu, w jakim go zostałem. Swoją drogą niezbyt wesołą musiałeś marzyć. Mogłem chwilę studiować jego twarz, a zarazu nieokreślony uśmiech błądził koło ust. O, taki, właśnie jak teraz. Potem błysk zachwytu i. Nie skończ, że już raz pan. Krzyknąłeś. Ja? Krzyknąłem? Złudzenie. Wszystko złudzenie. Ja wcale nie spałem. Hmm, to dziwne. Chociaż być może oczu nie zamknąłeś pan przez cały czas, ani na chwilę. Tylko, że wyglądało to tak, jakbyś mimo to nie spostrzegał mojej obecności. Był to szklany, tępy wyraz. Powiedz mi, pan. Nie doznajesz czasami? Doktorze, zostawmy to, proszę. Lepiej myślę, zrobisz, zdejmując przemoczone płaszcz i rozwieszając nad ogniem. Niech i tak będzie odparł trochę zmieszany, zdejmując wierzchnią zarzutkę, którą następnie rozpostarł między łatami pod okapem. Dopiero teraz ujrzałem dokładnie młodego mężczyznę o twarzy pięknej, okolonej bujnym ciemnym zarostem. Czarne, błyszczące wewnętrzną energią oko zdradzało odwagę i stanowczość. Wytworne, lecz bez wyszukania ubrania, wydatniało silne i zgrabne kształty. Cała postać oddychała jędrną, niespożytą siłą młodości i szczęścia. Pogoda wyniosłego czoła i młody, zdrowy uśmiech, przewijający się chwilami po wąskich ustach, świadczyły o tem wymownie. Patrząc nań, Doznawałem najrozmaitszych uczuć. Jedno przecież wybiło się ponad ten nieokreślony chaos. Oto czułem, że coś mnie z tym człowiekiem wiąże. A taka niewidzialna podziemna struna ogarnęła mnie niepojętą ku niemu czułość i pieczołowitość. Było w tym coś niezwykle wstrętnego. Niby rozczulenie kata nad swoją ofiarą. Chwilami ostry ból i litość dojmowały mi nieznośnie, wkrótce jednak ustępowały przed przemożnym uczuciem pierwszym. Złośliwy skurcz wykrzywił mi twarz, fałdując ją w szatański, demoniczny półwyraz. Doktor tymczasem przytoczył do ogniska krąglak i usiadł naprzeciw, rozgrzewając siniałe od chłodu ręce. Chwilę zaległo przykre milczenie, tylko ogień, skwierczał zgryźliwie, szepleniły szumowiny drzew. Wtem ciszą rozdarł przenikliwy głos puchacza, przewlekły, zawodzącą skargą. Czas już. Przećwałował mi przez mózg w szalonym pędzie i zapadło w pomrokach duszy. Doktorze, podjąłem ochryplenie swoje Pan wierzysz w przeczucie? zadrżał. Ciemne oko odkwiło niespokojnie w mojem. Przeczucie? Nie wiem. Doprawdy sam nigdy nic podobnego nie doznawałem. Są ludzie wrażliwi na takie rzeczy i nie reagują zupełnie. W takim razie trzeba im dopomóc. Szepnąłem z piekielnym błyskiem oczu. Ależ pan oszalałeś żachnął się, powstając zburzony. Na no co? Dlaczego? <laughs> Wyborny pan sobie jesteś. Spytaj mimozy: czemu stule kwiaty na słotą. spytaj ptactwa czemu spieszy na wyraj? To nieprzezwyciężona konieczność. Doktor przemierzał cegielnię dużymi krokami, od czasu do czasu mnąc brodę wąską. Niemal kobiecą ręką, na której średnim palcu połyskiwała w płomieniu ognia złota obrączka. A wiesz pan, co to, to zawiść bogów, zemsta nagła i druzgocząca, jak piorun przy promiennej pogodzie dnia? Dziś jesteś silny i mocny szczęściem, ale to się mści w czwórnasób. Pan nie masz prawa. Patrz, tam zbutwiałe doły życia. Czy widzisz te zropiałe dziąsła? Próchnicę ciało, zgniliznę dusz. Czy słyszysz chrobot skażonych głosów? Rzężenie spiekłych gardzieli, poświst kończących krtani? Krew tłoczy się w arterię ciężko spale. Żar praży trzewia wnętrzności. To wasze dzieło, to wy, wyście przychylili szali, wy. Podli, szczęśliwi. Lecz my przywrócimy równowagę. My, ludzie mroku, nieznani, my, dzieci nocy, załuków, tak nam dopomóż Bóg. No, jak ty kochać musisz błękitnych oczu toń, miękkopłowych włosów zwój, o jakie ty spijasz czary ze szkarłatnych warg, rozszalałe tulisz łono do spalonych ust. I dziecię z nią masz, ale drżyj przed wielką wodą, co drzemie ustała. Taka rudą zaciągnięta rdzą. Bo czasem zły urok w niej uśpiony lubi zwabić w dół, a rankiem pod jucznianą poświatę bieleje opity wodą wzdęty trup. Perłowych zębów połysk lśni pośród nadgniłych warg. A może i nic nie wymiecie staw, tylko w białe, srebrem tkane noce cichy na topieli plusk. Pomiędzy Rokiciną, świecą sperlone rosą oczy martwicy, Obłociało ciało łuską gra. Dzieciny, tęskny, szloch. Przystąpił do mnie ze zmienioną, straszliwie twarzą blady, z kroplami zimnego potu na czole. Słuchaj ty, stary Kruku, zwyrodniały żebraku! krzyknął z pianą wściekłości czy bezdennego strachu. Mógłbym cię zabić jak psa! Odepchnąłem go lekko ręką. Ni ty, ni nikt z ludzi tacy jak ja są bezpieczni przed zabójstwem, bo należę, <gryw> no tak, do wybrańców ziemi, do wyklętych. Bo na mnie swój znak położył wielki nieznajomy i nikt mnie tknąć nie może. Bo kto by podniósł rękę na Kaina, w siedmiokroć ukaran będzie. Tu tylko w piersi piekło w re tu szarpie wciąż krwi chciwy sęp, i wtem cała klątwa tkwi. A teraz odejdź stąd. Już czas. Temu czoła nie stawisz. Tu większa włada moc. Nie zdzierżysz. Może obaczę się wkrótce. Władczym ruchem wskazałem mu drogę. Odszedł. Wiercając wzrok w czołuszcze nocy, których zginął, słyszałem długo jeszcze, jak po drodze potykał się, podnosił ciężko w luku. Potem zgłuchło. Spojrzałem na konający ogień, na płaszcz szczywnie rozdarty i w tę czarną noc i skowyt serce zdjął. Na świecie weselił się skąpany w czerwieni zachodzącego słońca pogodny, jesienny odwieczerz. Krwawe pasma światła wytryskiwały z ziemi pławiącej się na krańcach nieboskłonu, by rozkociwszy się purpurową falą po zadumanych lewadach, łęgach, sianorzęciach bluznąć po w przycichłe lasy. Ze świeżo skoszonych otawisk wynikały wonie mocne, a słodkie, z późnych potrawów szedł smętny głos ligawki. Tu i tam turlikały dzwonki niewidzialnych cielic. Po łąkach rozsiadły się stogi siana, poprzekrzywiały nastroszone czapy sterty, spodem rozścieliły rządkami pokosy. Zaogniona tarcza staczała się coraz niżej, brocząc coraz silniej. Była chwila, kiedy się ten fatalny zjazd po zatrzymał. Słońce jakby zawahało, zachwiało, wszystkie swe twórcze siły skupiło i obrzucając żałobny świat szkarłatnym przepychem, rozbłysło ostatkiem mocy ciepłej, błogosławionej. Czytał: Jacek Brzezowski.